Hoy exploramos una poderosa planta medicinal, la uña de gato. Originaria de la selva amazónica, utilizada por sus propiedades curativas durante siglos. Ayuda a mejorar la salud cardiovascular y regular la presión arterial. Ideal para una vida saludable. La planta uña de gato es conocida por fortalecer nuestro sistema inmunológico y combatir inflamaciones. También posee propiedades relajantes que reducen el estrés y promueven el bienestar. Síguenos para más consejos saludables.